Alor, bonzour, nou remersie tou bann zournalis prezan. Alor, la sitiasion est très grave à Mahebourg. E nou, nou sitiasion bann sofer taxi dan Mahebourg, nou pe ramas boukou problem. Kouma zot kone, Mahebourg, se enn vilaz touristik e nou ena anviron plis ki enn dizenn de lotel ki trouv zot a vid, hein. Alor, pena okenn touris ki vinn ladan. E nou ena enn mize de Mahebourg ki bien rekoni, ki apel sa enn mize naval, kot boukou touris vinn la. Nou ena enn biskitri maniok ki inik o mond e li fer sa a lartizanal. Alor, nou, nou problem, se ki nou pa pe travay. Swit a problem Covid ki'nn pase, se zis bann lotel, bann taxi laeropor ki pe gagn 5100 par mwa. Alor, nou, depi se matin, 100 roupi nou pa finn travay, nou ankor la, nou ena tou bann kamarad la. Alor, nou pa pe gagn dimoun ki pe al La Pointe des Cygnes, nou pa pe gagn dimoun ki pe al Blue Bay pou fer Marine Park. Alor, nou biznes finn redwir a 95% oba. Alor, swit a lonorab Padayachy ki ti koze le 15 lor tele, alor, seki li'nn fer konprann ke tou bann dimoun ki'nn sibir bann problem, alor ki zot pa pe travay par rapor a sa problem delwil la, alor li pou vinn an ed a bann sofer. Nou tou kone ki osi pou ena lasirans ki pou pey sa. Alor, nou, nou pe dir ki bann taxi Mahebourg, zot bizin vinn on board, bizin rekonpans nou parski nou pa pe kapav travay e nou pe dan enn sitiasion kot nou pa pe trouv le de bout. Alor, se pou sa ki nou pe fer apel le Premie Minis e lonorab Minister de Finans pou li onor so parol ki li'nn dir e ki koumsi li kapav pran nou kont apartir Zilie, li vini mem ki nou pena larzan, nou pa pe kapav viv. Se sa le problem. Alor, le problem de taxi isi, parey kouma bann problem bann peser, bann problem bann plezansie, e tou sa bann dimoun la, zot inn on board, zis bann sofer taxi ki pa on board. Alor nou pe dir ke fer le neseser, sinon, prosenn eleksion, bann sofer taxi pou bizin gete dan ki direksion ki nou pou bizin pran. Alor, se sa nou doleans azordi. Nou pe dir ki pran zot responsabilite, e sa pa pou sort dan zot pos, se lasirans ki pou peye, me omwin ed nou pou nou kapav sorti dan sa problem ki nou ena la. E nou fer enn let la biento ki nou pe fer bann sofer taxi signe, e nou pou avoy sa demin le Premie Minis, lonorab Padayachy, e tou bann depite ki'nn eli dan sirkonskripsion nimero 12, pou zot kapav pran zot responsabilite e zot fight pou bann taxi dan Mahebourg. Mersi boukou e nou espere ki nou lavwa inn tande. Depi kan eski bann sofer taxi pe soufer de sa problem la? Nou pe soufer depi Covid. Depi Covid, nou pa pe travay, nou res lakaz, nou gagn 5100, wi, me a enn moman done, zot inn koup sa, zot inn donn zis lotel e zot inn donn laeropor. Alor, li pa kapav ena de kalite de taxi. Tou taxi, se enn lafami, se tou taxi. Alor, e nou la, ou gete tou taxi la, si ou fer enn video live, ou pou trouve tou taxi depi gramatin, nou ankor la mem, e nou pa'nn bouze. La, mintnan, avek Covid, nou gagn enn problem. Aster, nou gagn enn bato ki vinn aterir direkteman lor resif. Alor, si pa ti ena resif, mo krwar ti pou aterir dan mo lakaz mem direk sa. Alor, nou, seki nou pe dir, seki nou dir omwin ki vinn an ed a bann sofer taxi de Mahebourg, de Cité La Chaux, de Beau Vallon, e osi de La Leggette, parski se sa nou gagn-pin. Se nou fie lor Marine Park, nou fie lor La Pointe des Cygnes, e nou pa pe travay ditou. E bann laplaz Blue Bay, bann sofer Blue Bay osi. Alor nou pe dimann vinn an ed a nou, e si pa pou ena vinn an ed, nou ena posibilite fer enn lamars, e petet ki fwa fer enn konferans de pres, me nou fini fer enn let, o pli tar demin nou pe avoy sa let la a lotorite konserne. Mersi boukou, bonn zourne. Mersi.